Perkenalkan, nama saya Pak Budi, umur 56 tahun. Saya menderita penyakit batuk sekitar 3 mingguan. Berobat sana sini ternyata tidak kunjung sembuh juga. Terus ketemu teman saya di jalan, dia disuruh beli obat namanya kapsul Guraku. Nah, ini saya minum selama 3 hari, ternyata hasilnya cukup memuaskan, hampir 90% batuk saya hilang. Terima kasih kapsul Guraku membantu saya menghilangkan batuk. Sukses.